Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun, boba Daniil, çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä geldiniz büün bizim studiyamıza. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman olsun. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär hem dä paalı bizim musaafirimiz, büünkü kolbermemizdä laf gidecek gelän pazar günün, oktyabrın 26-sının Ayozlu Evangeliyası için Lukadan, 8-inci glava, 5-inci sıradan 15-inci sıraya kadar, angısında bizim Kurtarıcımız İisus Hristos annadêr pildi tohum ekän için. Neredä tohum söleer Allahın lafı için, ama türlü toprak insannarın kalipleri için. Boba Daniil, yakışarsa da büün taa derindän okuyasınız ya da annadasınız bu käämil Ayozlu Evangeliya için, 8-inci glava, 5-inci sıradan 15-inci sıraya kadar. Ayoz Evangeliyanın okuması Lukadan. Dedi Saabi bu temsili: Bir ekinci kendi toomunu ekmää çıktı, hem ekärkän kimisi yolunun yanına düştü, hem çiinendi, hem dä gök kuşları onu idilär. Başkasısa düştü taş üstünä, düüp kurudu, zerä nem yoktu. Bir başkası çalıların arasına düştü, çalılarsa barabar bütün büün onu buudular. Hem başkası ii toprak üstünä düştü, hem bitip 100 kat mahsus verdi. Bunnarı seslärkän çaardı: İşitmää kulaklarını olan işitsinnär. Uçenikleri sa ona sordular: Acaba bu temsil nedir? O da dedi: Sizä verilmiş Allahın padişahlıın sıralarını bilmää, ama başkalarına temsillerini, ki onnar bakarkan görmesinnär, hem işidärkän annamasınnar. Temsilsä budur: tohum Allahın sözüdür. Yol yanına olannar işidennärdir, sorasa şeytan gelip üreklerindän söz alêr, ki onnar inanmasınnar hem kurtarmasınnar. Ve taş üstündekilär onnardır, ani açan işidärdilär, sevgiylän kabul edärdilär sözü, ama onnarın kökü olmadılar. Onnar bir vakıt inanêrdılar, ama zor vakıtta atılêrlar. Ve çalıların arasında düşärkän onnardır, ani işiderlär, ama kahırdan hem zenginniktän hem ömür tatlılıklarından varıp bulêrlar hem mahsul vermeerlär. Ve ii erdekilär onnardır, ani ii hem hoş er işidip sözü tutêrlar hem saburlan mahsus vererlär. Bunnarı sölärkän dedi: İşitmää kulaklarını olan işitsin. Saa olun, boba Daniil, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya Lukadan. Ama söleseniz, nicä dooru onu annamaa? Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, biz sizinnän işittik bu Ayoz Evangeliyanın okunmasını Lukadan, angısı genä bizä çaarêr, ani biz işidelim bu, hem dä savaşalım paylaşmalım Allahın sözünä. Bu Ayoz Evangeliyada o açıklêêr bizä, ne vardır sözün, Allahın sözü. Çünkü biz bileriz, ani Allah, açan geldi bu er üstünä, o savaşardı hepsinä, herbir insana sölemää nasılsaydı, kimäsä yardım etmää, kimisi ilaçlamaa, kimisi dä ölümdän kaldırmaa. Da hepsinä buladı vakıt, hepsinä buladı kendin söz. Da o bu pildilan bizä isteer sölemää, ani onun sözü nicä var nicä bir toom esabı. Angısı var nicä düşsün taş erä, var nicä düşsün yol çiinenmiş erä, var nicä düşsün çalıların içinä, neredä dikennär, var nicä düşsün o pak hazırlanmış erä, neredä verer çok bereket, çok Allahın sözünä gidennär insannarı. Da bu taraftan, açan biz sesleriz Ayoz Allahın sözünü, biz lääzım annayalım, ani biz neredä, angı toom bizä ilişti, ilişti mi bizim canımıza Hristosun lafı, tomu gibi, inanêrız mı biz ona, gideriz mi biz onun ardına, osa gitmeeriz. Onuştan da Hristos savaşêr bizä annatmaa, ani biz dä savaşalım, bilelim, annayalım, ani bu dünnedä var Onun sözü, angısını biz lääzım sesleyelim. Bu Ayoz Evangeliyada biz işittik ölä bir paalı laflar, neredä uçeniklär Hristosa sorêrlar: Neçin, kim biler bu, ölä söleyecez, pildayı, kim annêêr bu pildayı? Da Hristos onnara söleer, ani sade siz annêêrsınız gök padişalıın yazılannarı, ama başkalarına eter sölemää pildalan da, temsili. Naş biz burada göreriz? Biz burada göreriz, ani çok var bizim yaşamamızda, ölä istoriyada da, ani insan lääzım olsun hazır kabletmää Hristosun sözünü. Nicä hazırdır uçeniklär, angılar Hristosun yanında gecä-gündüz gezärdilär, 3,5 yıl onun yanındaydılar. Angılar işidärdilär, görärdilär onun paalı işlerini, işildiklerini, da angılar uje, ölä söleyecez, ani onnarın içleri kabuldu kabletmää Hristosun sözünü. Da ona bilärdilär, ne kadar derin bu yaşamak, ne kadar derin bu Hristos, angısı vardı Allahın Oolu, angısı geldi kurtarmaa hepsimizi bizi. Ama te insannar, angılar inanmêêrlar ili zor annêêrlar, onnara lääzımdı sölemää yavaş-yavaş, ani onnar da savaşsınnar kabletmää bu Allahın sözünü. Hem dä bu taa bir, paalı kardaşlarım, kızkardaşlar, biz lääzım savaşalım, annayalım, ani bu söz, Ayoz Evangeliyanın, angısı verer bizä Hristos, söleer, ani biz lääzım kabledelim, pak olalım, ani kabletmää Onun sözlerini. Ani Onun da sözü olsun bizim, düşsün bizim o içimizä, canımıza, o da olsun hem hazır, pak, nicä biz savaşêrız bizim toprakları hazırlamaa, açan ilkyazın ekmää o tomu. Biz isteeriz kabletmää ondan meyva, meyva ne olsaydı. Bereket. Biz bereket ne olsaydı. Biz istämeeriz, ani bizim almaa ekini dä boşuna sıbıtmaa. Çünkü bölä biz bir şey kabletmeyecez. O bizim olacek işimiz boşuna. Onuştan da Hristos burada söleer, çaarêr bizi. Ani biz dä lääzım kendi canımızı hazırlayalım, hazır olsun seslemää, kabletmää bu Hristosun pak sözünü. Saa olun, boba Danil, ani bölä derindän annadêrsınız. Şindi sän bölüm-bölüm açıklayasınız taa derindän, naşey sölener bu Evangeliyada Lukadan. Kurtarıcının kendi pildasından kaarä tohum ekän için biz işittik İisus Hristosun hep o cümlenin tekrarlanmasını: "Kimdä var kulak işitmää deyni, işider." Pek meraklı, ani Evangeliyada Lukadan onnarlan karşı gelersin üç sıra, da ikisi onnardan büünkü Evangeliyada. Bundan kaarä bu pildada o tekrarlanêr taa bir sıra, ama başka formada. Onnar görärkän görmeerlär, hem dä işidip işitmeerlär. Boba Danil, söleseniz, te taa derindän açıklayasınız. Nicä bunu ölä dooru annamaa, ani görärkän görmeerlär, işidip dä işitmeer? Biz göreriz, ani ne kadar derin var Ayoz Evangeliyanın sözü, Allahın lafları. Hem dä Hristos bizä herzaman savaşêr danışmaa, sölemää, ani biz savaşalım seslemää, işitmää Onun sözünü. Çünkü bakınız, vot geçti 2000 yıl. Biz genä okuyêrız bu Ayoz Evangeliyi, da çoku annamêêr, naşey Hristos istedi bizä annatmaa. Te burada da Hristos bizä söleer, ani çoku kimdä var kulak, ani işitsinnär. Çünkü biz var nicä, ölä olêr bizim yaşamamızda, ani biz kimär kerä karaya deeriz beyaz, beyaza deeriz kara. Çünkü biz bileriz, ani Hristos, angısı geldi kurtarmaa bu er üzündä bizi, hepsimizi, diil sade beni, hepsimizi, insannarı, yaşayannarı, angıları geçindilär dä, hepsini kaldırmaa, hepsini kurtarmaa gök padişalıına. A insan çoku biler, çoku işider, Kim anasından, kim peredaçalardan, kim sesli, ne soydu, melodiyaları, klisä türkülerini. Hepsi işider, ani Hristos onnarı çaarêr diişilmää, çaarêr onnarı gelsinnär Ona, çaarêr onnarı, ani onnar pişman olsunnar kendi günahlarından. Ama biz göreriz, ani insan gelmeer, insan söleer, ani diil şindi. Nicä te bu, ölä söleyecez, nicä te o ekin, angısı düşer çalılar içinä, angısı как будто savaşêr erleşmää, как будто, nicä şindi savaşêr getirmää meyva, ne soydu. No görer, ani ona islää, o korkêr, ani geler ölä bir lüzgär, angısı üfleer, da o korkêr gitmää Allahın ardına. Onun için onun Allahın sözünün ardına уже gitmeer. Onun için o kaybeder bu birleşii Allahlan. Onun için dä Hristos herzaman danışarkan Ayoz Evangeliyalarda çok, çok kerä söleer, ani kimdä var kulak, ani işitsinnär. Вот biz lääzım savaşalım getirelim Allaha ne soydu fayda. Lääzım getirelim ne soydu paalı işleri, nasıl bizdä var. A o var bizim, ölä söleyecez, paalı işlär bizim var vakıdımız. Çünkü bulmaa vakıt gelmää kliseyä, insan açan geler kliseyä, уже savaşêr pişman olmaa kendi günahlarından, savaşêr komkasını almaa. Çünkü görer, ani klisä yaşarkan bundan, o da savaşêr girmää ondan, yaşamaa ondan. Görer, ani klisä tutêr horuç, o da lääzım savaşsın tutmaa horuç. Onuştan da bu paalı sözlär, angılarını biz işideriz, işittik Ayoz Evangeliyada da, lääzım kendimizä koymaa, ne soydu, ölä bir olsun örnek bizim yaşamamızda, ani biz dä savaşalım diil sade işitmää, ama yapmaa da o Hristosun laflarını, angısını o söleer Ayoz Evangeliyada. İşitmää deyni diil prosto işleri, angıları götürerlär insanı kayıplaa, ama işitmää Allahın laflarını, angılarına görä sän kurtaracan kendi canını. O laflar, angılar götürerlär bizi ilk gök padişalıına, götürerlär bizi, ani birleşelim Hristoslan. Ölümsüz yaşamaya. Ölümsüz yaşamaya. Onuştan da Hristos bizä çok kerä söleer Ayoz Evangeliyada. Evangeliyadakı yazılar hem dä ayozlu Grigoriy Dvoeslov inandırêrlar bizi düşünmää deyni Kurtarıcının İisus Hristosun laflarına. Onun için olmamaa deyni te o insannar, kimdä varkana gözlär, görmesin, hem dä varkana kulaklar, işitmesin. İisus Hristos kendisi tohum ekän. Ama ne olêr onun tohumnarınnan, onun laflarınnan? Biz göreriz, ani onun laflarınnan klisä büünkü günädän yaşêêr. Biz göreriz, ani onun laflarınnan büünkü günä klisä getirer o ayoz hem paalı o žertvayı, naşı var büün, o ayoz liturgiya, yanında biz birleşeriz onun güüdesinnän hem onun kanınnan. Biz lääzım annayalım, paalı kardaşlar, kızkardaşlar, ani bu pilda da Hristos kendi onu çevirdi, onu, söleyecez, толковать etti, onu söledi, açıkladı bu Evangeliyi. Başka Evangeliyada biz görmeyecez, ani pildaları, biz görmeyecez, ani Allah onu açıklasın, çevirsin insannara. No o savaştı, ani onun uçenikleri, onun, kim onun yanındakı kişilär vardı, ani onnar savaşsınnar kabletsinnär o Evangeliyi, ani kabletsinnär onun sözünü, ani ileri dooru, açan onnar çıkaceklar, уже açan Hristos olmayacek, ani açan kalacek uçenikleri onun, açan gideceklär onnar başka meralara, ani orada onnar kaybetmesinnär bu inanı, onnar kaybetmesinnär bu, ölä söleyecez, birleştirmää, naşı var, ani angısına onnar işittilär Hristostan. Onuştan da Hristos çaarêr onnarı hem bizi dä, ani biz dä savaşalım, inanalım, gidelim onun laflarının ardından. işider Allahın laflarını, o insan, o kişi, kim o ileri dooru kullanêr onu işindä. Deyecez, kim o kendisini kullanêr, nicä İisus Hristos braktı, kim o tamannêêr onun yaptıklarını. Deyecez, bekim hepsini insan tutamêêr. Kendimiz bileriz, ani toprakta yaşamak zorcana. İnsanın fikiri taa zeedä büünkü günnerdä saklamayacez, ani kazanmaa, bakmaa kendi ayleni, büütmää, terbiä etmää, uşaklarını üüretmää. Ama hep o kadar herbir insan lääzım annasın, ani biz geldik bu topraa, ani biz lääzım olacek geçinmää bu topraktan, da nereyi gidecek bizim canımız? Dooru sölediniz, ani burada insannar, ölä söleyecez, ani insannar büünkü gün nicä çalışêrlar, kendi işlerinnän savaşêrlar gitmää işä, ani getirmää fayda kendi aylesinä. O çok ii, çok ii iş, o dooru. Ama biz lääzım bilelim, ani Hristos söleer bir başka bir pilda da, bir başka ölä bir pilda, ani açan kişi savaşêr, yarattı bir evi, onun temelini yapêr, sıydı kum üstündä, to biz bileriz, ani açan geler bir, nesoy bir yaamur, bir lüzgär, to alêr o evi. Da o daalêr, o tutmêêr bişey, onun yok nereyi tutunsun. Açan o insan yapêr evi temellän, kazêr, yapêr derin, da ozaman kol yaasın yaamurlar, üflesin büük lüzgärlär, o ev ölüncä durêr, ölä dä duracek. Te bölä dä bizim yaşamamız lääzım olsun, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar. Ani bizä lääzım olsun ilk bizim yaşamamızda o Hristos, angısı herzaman bizim yanımızda, angısı herzaman bizi kurtarêr, kurtaracek bizim ölümümüzdän sora, angısı var bizä bir yaradıcı, bizim yaradıcı, angısınnan biz lääzım paylaşalım, birleşelim bu er üzündä taa. Onuştan te o insannar, angıları düşünerlär sade kazanmaa, ili, nesoy söleyecez, bu er üzünün paalı işlerini, ona yok o kadar ozaman onnarda inan ölä olêr. Ona lääzım, ani ona kabletsinnär Hristosun lafını, ona lääzım savaşsınnar, te o kendi vakıdın, te o kendi aylenin içindä üüretsinnär, ani Hristosun içindä, yasa üüretsinnär gök padişahlıın içindä, kendileri dä annasınnar. Onuştan açan biz söledik o pilda, ani insan, если kendi ondan aylesi olacek bir nesoy temel kaavi, to naşey da olmasın o ayledä. Hastalık, mutanası, ona bilerlär, ani var Hristos yanında, angısına yakışêr, angısı herzaman yardım edecek. Ölä bizim yaşamamızda da lääzım olsun bu ilk. Baba Daniil, ölä baktıynan bişey dolaştırmêêr. Ko insan var nasıl hem aylesinä baksın, kazansın, uşakları terbiä etsin, üüretsin, büütsün, hem dä izmet etsin Allaha barabar. O idealnıy yaşamak ölä olêr. Açan insan götürer kendi işini, götürer aylesini, ama açan o geler vakıt, pazarlar günü, ölä aylesindän olsun klisedä, slujbada. Ozaman var te dooru yaşamak, ozaman da o iştirer herzaman bu yaşamakta, iştirer herbir işi yapmaa. Kendini terbiä etmää, kendi uşaklarını da, kendi aylesinä dä getirmää fayda. Ama lääzım onnarı da, uşakları da hepsini üüretsin, ani var Allah, ani var vakıt, hem dä biz lääzım bu vakıdı 2 saat хотя бы aftada getirmää Allaha. Ani biz savaşalım gitmää, birleşmää orada, işitmää ayoz Evangeliya, seslemää popazın lafını propovedlerdä. O bizi birleştirer, o bizi kurtarêr. Da bu halizdän var hristian. Bu var hristian yaşaması, dooru. Biz büün işittik bu pildayı, üürendik, ani var ölä insannar, angıları işiderlär İisus Hristosun laflarını, ama hergünkü işlerin, zenginniin hem başka işlerin beterinä getirmeerlär meyva, nicä dä annattık. Ama ne ileri dooru? Ama kim o bizim aramızdan hazır, bakmadan hepsinä bunnara, tamannamaa Allahın laflarını? Var bölä insannar, ama onnar pek az. Taa sık pilda kalêr pilda gibi. O büümeyecek nesoysa adımnarı yapmak için, maasuz adımnarı çeketmäk için hepsini bunnarı. Ne dolaştırêr tutmak için Allahın laflarını bizim kaliplerimizdä? Yazık, ani bunnar da söleerlär, ani biz görärkän görmeeriz hem dä işidip işitmeeriz. Nesoy gözäl laflar. Ölä taa çok olêr bizim yaşamamızda, ani biz bileriz, ama istämeeriz kabletmää, naşı bileriz. Çünkü biz bileriz, ani ne kadar biz taa çok kabledecez, to bizdä var taa büük olêr, ölä söleyecez, ответственность. Cuvaplık. Cuvaplık o laflar için, o sözlär için Hristosun Allahına. O için insan bu taraftan da çok istämeer, bekim, işitmää, seslemää, kabletmää. Çünkü lääzım cuvap vermää. A cuvap vermää o hem zor. Çünkü biz bileriz, ani ayoz apostollar, ona çektilär kendilär bu çok paalı cuvapları nelän? Kendi yaşamalınnan. Apostol Pavel, apostol Pötr, angıları hepsicini gerdilär, kimi kruçada, kimi öldürdülär. Ona hepsi getirdilär nesoydu fayda, söledilär Allahın sözünü, ona bilä, ama nesoy ona bitkiyädän gittilär. Kaçmadılar, korkmadılar. Var bizä bir örnek, ani biz dä sesleyärkän Hristosun lafını, genä lääzım alalım nesoy cuvap kendimizä. Açan biz alêrız kendimizä bir cuvap, bizä taa çok açılêr Hristosun lafları, Hristosun gök padişahlıını açılêr bizä bu ayoz Evangeliya taa derin, taa büük, ne kadar o var. Neçin deerlär, baba Daniil, ani ne kadar taa çok insan bilecek, o kadar taa zeedä lääzım olacek cuvap etsin Allahın önündä. O var herzaman, o var bütün bizim yaşamamızda da hep ölä olêr. İnsan, angısı ne kadar taa çok büük işi varsaydı, ne kadar taa çok biläseydi, o taa çok cuvap eder. Çünkü Allah biler, kimä vermää, kimä açmaa. Bu da var bir tayna. Ani o insan, ani bilsin deyni, Hristos da verer ona o kadar kuvet, o kadar akıl. Ani o da büüyärkän açıklêêr, ani o da cuvap versin bu kendi işleri için. Var da işittim ölä, ani insannar söleerlär, istämeerim o kadar çok bilmää. Ko bän bilmeyim, bendän taa az istenecek Allahtan. Bu var insan, angısı korkêr, çünkü o biler, angısı lääzım cuvap vermää. O korkêr, ani naşı neyä bu getirer? Baba Daniil, istärdim yapalım programanın sonunda bir çıkış büünkü Evangeliya için Lukadan, 8-inci glava, 5-inci sıradan 15-inci sıraya kadar. Ne en önemli, ne esaba lääzım alsınnar bu Evangeliyadan bizim hristiannar? Bän düşünerim, ani ilk naşı lääzım bizim sesleyicilär, siiredicilär naşı alsınnar, o alsınnar kendilär ilktän okusunnar Ayoz Evangeliya okunmasını. Naşı var, nicä annamaa kendisini. İkinci, savaşmaa görmää, işitmää, naşı savaşêr Hristos bizä annatmaa. Çünkü bilmää dä, naşı orada var bu yazılarda. Çünkü biz açıkladık bu peredaçada, ani Hristosun o tomnar, o var Hristosun lafları. Angısınarı o söledi Ayoz Evangeliyanın, açan yaşadı bu er üzündä, açan annadardı hepsinä insannarı. Da onnar lääzım işitsinnär dä, diil sade işitsinnär, ama kabletsinnär dä onun sözünü. Üçüncü, naşı lääzım insannar, ölä bir çıkış öncä sölediniz, lääzım yapmaa, ani insannar annasınnar, ani ne kadar biz taa çok bileriz, o kadar taa çok lääzım cuvap vermää. Çünkü korkmamaa bundan. Çünkü biz bileriz, ani ne kadar biz bilecez taa çok Allahın işi için, ne kadar biz bilecez taa çok Allahın yaşaması için, ne kadar biz annayacez kilise için, o bizä verer adım, taa bir adım yaklaşmaa gök padişahlığına. Baba Daniil, sölediniz, ani ilk lääzım okumaa Evangeliyi. Evangeliya bir. Din 1000-dän zeedä. Herbiri annêêr Evangeliyi kendicesinä. Nicä olmaa burada? Bizim ortodoks klisemiz dooru söleer, pak hem dä uz da söleer, ani te kişi, angısı okuyêr Evangeliyi, o lääzım okusun çeviricileri dä. Kim var? Толкователлер, biliyorsunuz. Onnara görä, onnar da lääzım annamaa. Çünkü o var Vasiliy Velikiy, İoan Zlatoust, angılar çok yazdılar, angılar çok çevirdilär, ani insan annasın, Feofilakt Bolgarskiy, angılar çevirdilär Ayoz Evangeliya, taa kolay insan annasın Hristosun sözünü. Açan biz okuyêrız, bizim yanımızda lääzım olsun iki kiyat. Bir Ayoz Evangeliya, bir dä bir te bu Ayoz bobalardan. Ani biz okuyêrız Evangeliyi, okuyêrız, bir taraftan da okuyêrız, naşı Hristos bizä isteer sölemää. Ozaman bizdä olmayacek, ölä söleyecez, başka gındu bizim, angısı çevirecek bizi başka tarafa. No biz göreriz, ani nicä, naşı Hristos bizä isteer annatmaa. Çünkü bizim var te o evimiz, angısı var temellän, te o var Ayoz bobalar, angılarına biz, ona, angılar cuvap ederlär büün dä bizä, cuvap çekerlär dä, ani kendi laflarının için, taa büün dä, angılarını biz okuyêrız, no gideriz taa dooru. Çok saa olun bu nasaat için dä. Boba Danilon, çünkü bilersiniz, ani programa çıkêr bizim bir sıra aftada, cumartesi günü sabaalän saat 9'da, originalı, hem dä pazertesi günü avşamneyin saat yarım 6-ya tekrarlanêr. Söleseniz, önümüzdä afta nesoy yortular düşerlär mi? Önümüzdä afta var oktyabrın 27-si, pazertesi günü, Paraskeva, pek büük yortu. Bizdä slujbada olacek, bizim klisedä olacek slujba. Kim biler, bekim Tvartsa kasabasında, orada var o храмовый праздник, ani anda klisä kutlêêr bu büük yortuyu. Ayoz Paraskeva var Moldovanın kurtarıcısı, angısına hepsi dua ederlär, ani o korusun bizim Moldovayı yabancı kişilerdän, yabancılardan. Hem dä cumartesi günü klisä kaldırêr kolva ölülär için, büük gün. Saa olun, ani annadêrsınız, üüredersiniz, çaarêrsınız herbir insanı Allaha kurtarmak için kendi canını hem dä kazanmak için gök padişahlıını. Saa olun, siz dä çaarêrsınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Din ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani soruşlarımıza cuvap etti Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İi dinnenmä günneri sizä.